Kalaallit Danmarkimiittut oqaatsivut atorlugit internetsikkut tusarnaarneqarsinnaasumik Inunnat podcast aqqutigalugu aallakaatitamik tusarnagaqarsinnaalerput. Tusarnagaqartarnissarlu amigaataasimasoq kalaaleqaterput Danmarkimiilersimasoq oqarpoq. Pisariaqartipparput kalaallit aamma nuunnik amerlaqigatta. Nutaarsiassiinitsinni nunatsinni ph.d.-nngorniuteqartut saqqummiillaqqinneqqusaanissaat pillugu takusaqassalluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pisortani sulisut 423 2022-mi 2023-milu soraarninngoreersimanngikkunik soraarninngorsinnaapput. Tassani peqqinnissaqarfimmi sulisut pingaarnertut soraarninngussallutik. Tamanna Naalakkersuisut utoqqarnut periusissiaanni saqqummiunneqartumi erserpoq. Toqqammavigalugu. Nunatsinni utoqqaat amerliartorput, taassumalu malitsigisaanik peqqinnissaqarfik tatisimaneqarnerulissasoq Naalakkersuisut utoqqarnut periusissiaanni ataasinngormat napparsimaveqarfiit taanna saqqummiunneqartumi allaqqavoq. Ila peqqinnissaqarfiup iluani tassunga killeqqavugut, uggornartumik tassa utoqqalinersiaqarnerup ukiui angugaangamikku aallartarput, atugarissaarnissaq annerusoq perusukkamikku. Utoqqaammi amerliartornerisa malitsigisaanik pisortani sulisut 423 siorna ukioq mannalu soraarninngorsinnaasut periusissiami erserpoq. Tassani peqqinnissaqarfimmi sulisut pingaarnertut soraarninngussallutik. Maannali ajornartorsiutaareersoq periusissiami naqissuserneqarpoq. Pingaaruteqarpoq erseqqissassallugu ilinniarsimasunik sulisussanik utoqqaat pillugit suliassaqarfimmi pitsaassutsimik kivitsisussanik amigaateqartoqareermat. Taanna ilisimaneqareerpoq. Tamanna Naalakkersuisunit pilersuisooqatigiissinnaanerup inatsisaata atorunnaarsinneratigut aaqqiiviginiarneqartoq isumaginninnermut naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Atugarissaarneq annerusoq nunatsinnut eqqukkusupparput pilersuisooqatigiissinnaanerup inatsisaata atorunnaarsinneratigut. Tassa ima paasillugu aapparisaq akissarsiaqaraluarpalluunniit utoqqalinersiaqarsinnaatitaaneq Naalakkersuisunit aaqqiissutissatut isigineqarpoq. Ila suligaluarulluunniit pensionisiaqaraluarulluunniit utoqqalinersiaqassuutit. Taamaalilluta ila nunatsinni aamma suleqqissinnaanerit annerusumik sivisunerusoq taava qulakkeersinnaaniassagatsigu utoqqalinersiaqalereersimagaluarulluunniit. Naalakkersuisut utoqqarnut periusissiaanni ima allaqqavoq. Utoqqaat amerlassusaata qaffakkiartortup aamma peqqinnissaqarfik tatisimanerulissavaa innuttaasummi inuuneqqortusinerat malillugu nappaatit amerlanerulernissaannut aarlerinaat annerulissammat, taamaalillunilu peqqinnissaqarfiup sulisinnaassusia sulilluarnissamullu pisariaqartitsinera tatisimalerlugu. Tassa ilinniartitaanikkut qaffassaaneq taanna saneqqussinnaanngilarput, taamaammat oqaatigivarput aamma najunga qimanngikkaluarlugu peqqissutsimut tunngatillugu ilinniartitsinerit, ilinniartitaanerit annerusumik ukkatissagigut. Taamaalilluni ilinniartitaanerup iluani periarfissaqarnerulernissaa Naalakkersuisunit periarfissarsiorfigineqaleruttortoq Jess Svanep oqaatigaa. Tassa periarfissaareertut suli annertusarusuppagut. Uani taavarput peqqinnissaqarfiup iluani aamma peqqinnissaqarfik suleqatigalugu ila peqqissutsimut peqqinnissamut sammisumik ilinniartitaanerit utoqqaat illuanni sulisuni taanna annerujussuarmik suli ukkattariaqartoq. Utoqqaat pillugit suliassaqarfimmi sulineq sapinngisamik 2023-miit aallartinneqassasoq ukiunilu tulliuttuni ingerlanneqassasoq Naalakkersuisut kissaatigaat. Suliniutilli assigiinngitsut aallartinneqarnissaannut aningaasat annertususissaat assigiinngimmata qanorpiaq akeqassanersoq oqaatigineqarsinnaanngikkallartoq periusissiami allaqqavoq. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani kalaallinik tusagassiortunik sulisussaaleqineq tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffiata siulittaasortaavata Oline I. Olsenip ernumanarluinnartuusoraa. Taanna ilinniartitaanermut, kulturimut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisumut Peter Olsenimut ammasumik allagaqarluni oqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivimmi kalaallinik tusagassiortussaaleqineq nutaajunngilaq, amigaataanerallu sivisuumik ajorsiartuinnarsimasoq ilisimaneqarpoq, siulittaasunngorlaaq allappoq. KNR-ip nutaarsiassaqartitsivia siorna aprilimili sulisussaaleqilerpoq, pingaartumillu kalaallisut oqaasilinnik sulisussarsiorneq ajornartorsiutaanerulluni. Tamanna pissutigalugu Radioavisip Qanorullu aallakaatinneqartarnerat sivikillineqarnerannik kinguneqarpoq. Maanna ima ilungersunartigisumik killiffeqalerpoq pissutsit politikkikkut paasineqartariaqalerlutik 2024-milu akissarsiat pillugit isumaqatigiinniartoqarnissaata tungaanut iluarsiissutaasinnaasunik nassaarniartoqartariaqalerluni, Oline E. Olsen Naalakkersuisumut allagaqarnermini oqarpoq. Anorersuarsuaq Nuummi Nuussuarmi ippassaq ualikkut pitoraattoq takuneqarsinnaavoq. Anorersuarneranilu eqqaaveqarfiit ilaasa qaliaat anorimik tinngussaasimasut uani aamma takuneqarsinnaavoq. Kitaanimi illoqarfiit ilaanni Paamiuni Maniitsumi Nuummilu anorersuarsuartut sakkortutigisumik marlunngornermi anorlerpoq. Inunnik ajoqusertoqarsimanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit oqaatigaat. Inuilli arlallit aqqusinikkut angallannermi biiliminni unittooqqasimasut Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaata Jørgen Madsenip oqaatigaa. Biilit arlallit ingerlariaqqissinnaasimanngillat inuillu arlallit unittooqqasimallutik. Qatserisartut qamuteralaat atorlugit ornigussinnaasimapput inuillu angerlamut apuussinnaasimallugit. Taama anorlertigitillugu taama pisoqarsinnaasarpoq, Jørgen Madsen oqarpoq. Marlunngornermi anorlerlualeruttormat sekundimut 42,6 meteritut sakkortutigisumik anorersuartarpoq. Agguaqatigiissillugu sekundimut 30,1 meteritut sakkortutigaluni. Kalaaleqatigut Danmarkimiittut internettikkut katersuuttarfittaarput. Radio internettikkut aallugu tusarnaarneqarsinnaasoq Inuna Podcast aallakaatitassiaminik ippassaq saqqummersertinneqarpoq. Tusarnaagaqartarnissaq amigaataasimasoq kalaaleqaterput Danmarkimiilersimasoq oqarpoq. Marluk, ataaseq, Inuna Podcast tusarnaarparsi. Inuna Podcast aallakaatitassiaminik ippassaq saqqummersitseqqaarmat kalaaleqatigut Danmarkimiittut 100-t missigisaat Holstebromi nuannapput. Sunaanersoq. Ane N. Mathiesen taakkununnga ilaavoq. Ja, Facebookikkut takullugu, ammaanersiulersi, uigalu alakkaratsigu. Kalaallit Danmarkimiittut amerlammata taamaattumik tusarnaagaqartalernissartik Ane N. Mathiesenip iluarisimaqarpaa. Amigaataavoq, allat kisimik tusarnaartaraluarparput immaqa soorlu KNR, YouTubekkut tusarnaarlugit taakkua, imaattorpoq, pisariaqartipparput kalaallit aamma nuunnikut amerlaqigatta. Arnannguaq Kjærstrøm suleqatinilu uku internettikkut tusarnaarneqarsinnaasumik radiomik aallartitsisuupput. Podcasterput internettikkut katersortarfiuvoq tusarnaarneqarsinnaasoq. Inuna Podcastip aallakaatitsivia radioqarfinni allanit allaassuteqanngilaq. Aallakaatitsisartussat Danmarkimi illoqarfiit assigiinngitsut tikeqattaartassamaarpaat. Vi rejser rundt i hele Danmark, er med til events. Danmarki tamakkerlugu angallavigisarparput pisuni assigiinngitsuni peqataasarluta. Kalaallit ilisarisimaneqarluartut isaasalerlugulu inuinnaat Danmarkimiittut oqaloqatigisassavagut. Inuit ukiui tunuliaqutaalu apeqqutaatinnagit naapittassavagut. Qilanaaqaagut. Så det glæder vi os til. Kalaallit Danmarkimiittut tusarnaagassaqalernertik kalaallisut aamma nalliussivaat. Assut nuannisarpugut tappatsit paggattut, kalaallit naasiit nuannaartarnerat taamatut takiteqqikkamik assut imaat nuannisartitsikuluarpugut tappat tassanngaannaq aamma paggatileriataarluta soorlu ila nuannikuluuqaat kalaaliminertuulluta, puisit, missit tamakkua nerrippagut. Inuna Podcast ingerlalluassasoq Arnannguaq Kjærstrømip naatsorsuutigaa. Følg os på social media. Interager med os. Nittartakkakkut attaveqaqatigiiffinni malinnaavigisigut, allaffigisigut attaveqaqatigalutalu. Kissaatisi tusarusuppagut maani Holstebromi pulaartorerusuppatsigit aamma aggersarsinnaavatsigut Danmarkimi sumiikkaluarussiluunniit. Naapitta suulluunniit oqaloqatigiissutigalugit. Inuit naapinnissaat qilanaareqaarput. Møde folk. Anne N. Mathiassen aamma taamak isumaqarpoq. Tassa assigiinngitsut tamaasa tusarusuppakka kalaallit maani Danmarkimi nunaqalernikuusui assigiinngitsorpassuusut immaqa aallakaatitsersappat tamakkua pillugit ineriaatit qanoq inuugusugugut, ilimagiuara tamakkuninnga aallakaatitsassit. Qilanaarivakka aallakaatitsisartagassaatit tusarnaartassallugu. Inuna Podcast 2025 ilanngullugu aallakaatitsisarnissaat danskit aningaasanut inatsisaat aqqutigalugu 7 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Inuna Podcast aallakaatitassiaminik marlunngornikkut sisamanngornikkullu saqqummersitsiassaaq. Grækenlandimi qimuttuitsut marluk aporeersullu inuit tikinnerpaamik 36 ajunaarput, allat tikinnerpaamik 85 aqqunartitertut. Nutaarsiassaqartitsivik AP taama allaaserisaqarpoq. Ajutoorneq nunap qiterpasissuani Larissami unnuaq unnuap qeqqanngitsiartoq pivoq. Το παιδί μου. Qimuttuitsunilu ilaasut tupassimaqaat annakannajaarsimaqalutillu. Πετάχτηκα εγώ πάνω του. Pissiffigaara tassalu nakkarluta. Arnaq meeqqisartoq ilagaarput, ingikkattalu sanitsinni ikuallalersimasoq paasivarput. Taava kammaga qimaaffigisinnaasatsinnik nassaarpoq. Qimuttuitsut initaanukarsinnaagatta tassaniippugut. Siuatungaaniittut ajunnginnersut naluarput, kisianni tunutsinniittut ajunngillat. Qimuttuitsup aportup aappaa assartuissutaavoq aappaalu inunnik angallassissutaasoq ajutoornerup nalaani 350 missaannik ilaasoqarsimalluni. Ajutoornermut suna peqqutaanersoq oqartussat avammut suli nalunaarutiginngilaat. El Salvadorimi aamma nunani tamalaani innuttaasut amerlassusaat agguaqatigiissikkaanni parnaarussaqarnerpaasumi parnaarussat 2000-it parnaarussivimmut nutaamut 40.000-inik inissalimmut tallimanngormat nuunneqarput. Parnaarussivik nutaaq nunami illoqarfiit pingaarnersaata San Salvadorip ungasinngisaaniippoq. Parnaarussivinnilu inissanik pisariaqartitsisoqaqaaq. Inupiloqatigiinnummi ilaasutut pasineqartut 64.000-it ukiup ataasiunngitsulluunniit iluani tigusarineqarput. Tamanna pivoq nunap siuttua Nayib Bukele pinerluttartunut sorsunniarluni nalunaaruteqareersorlu. Uku inuusuttorsuit piukkunnarseruttortut tallimat minutsini ukunani qularnanngitsumik pissangapput. Taakkumi tassaapput nunatsinni ph.d.-nngorniuteqartut. Misissuinermini paasisiminnik minutsialunnguit qaangiuppata tassa arfineq-pingasut qeqqanut saqqummiussillaqqinneqqusaattussat. Tænk, at jeg er blandt dem. Altså, det er helt vildt. Naja Karina Stenholt nunatsinni pitsaasumik inuuneqarneq pillugu ilisimatusartoq unnugumut pissangavoq. Fordi det er første gang, det sker, men Siullermeerlunimi taama pisoqalerpoq, maanilu aaqqissuussani assingusuni siullersaalluni. Nunatsinnimi ilisimatusartunik siullermeerluni saqqummiussillaqqinneqqusaatitsisoqalerpoq, aaqqissuussarlu taaguuserneqarsimasoq paasisavut Katuami unnummut pissaaq. Jamen, jeg håber lidt på, at den her Ilisimatusarnerup silarsuaa qanoq ittuunersoq unammersuarnitsinni paasineqarnerulissasoq aammali ilisimatusarneq tigussaanerusutut isigineqarnerulissasoq neriuutigaara. Unammeqataasussat tallimat ilisimatusaataat kalaallit meerartaasa isigiarsuttarneranni Tasiilap illoqarfianik ineriartortitsinermut tunngassuteqarput. Unnummulli ataatsimoorutissaat allarluinnaavoq, paasisaminnimmi saqqummiussillaqqinneqqusaatissagami. Jeg har prøvet at kigge på, hvad er det egentlig, jeg har fundet ud af, der vil give mening. Paasisakka sorliit inuiaqatigiinnut saqqummiutissanerlugit tulluuttuunersut misissuataarnikuuara. Qanorlu ilillunga paasinartunngorlugit, pissanganartunngorlugit immaqalu aamma apeqqutinik amerlanerusunik pilersitsisinnaalersillugu oqaatigissanerlugit eqqarsaatigeqqissaarnikuuara. Forskningsformidlingsshow i Grønland. Tamannalumi pisariaqarpoq. Ph.d.-nngorniuteqartummi saqqummiussillaqqinneqqusaatilerpata naliliisartoqassaaq. Naliliisartullu ilisimatusarnermi periaatsit ilisimatusaatigisallu pivallaarnagit peqataasut saqqummiussinerat isiginiarnerusussaavaat. Kan de komme frem med deres budskab på en levende og relevant måde? Oqariartuutigerusutatik pingaarutillit uummaarissumik saqqummiuppaat. Katuami isiginnaartut allallu TV-kkut isiginnaartut killissinnaavaat. ilisimatusarnerminilu paasisatik inuiaqatigiinnut qanoq naleqartigineri oqariartuutigilluarsinnaavaat. Ilisimatusartut saqqummiussillaqqinneqqusaannerat TV-kkut aallakaatinneqassaaq, ilisimatusartullu paasisaasa inuiaqatigiinnut qaninnerulersinnissaat aaqqissuisut aamma neriuutigaat. Forskning, det er ikke noget, der foregår sådan i en Imaanngilaq sikumi kangerlummi imaluunniit misissuisarfinni taamaallaat ilisimatusartoqartartoq. Paasisalli inuiaqatigiinnut pingaaruteqaqaat iluaqutaasinnaallutillu. Taamaattumik paasisavumiit toqqaannarnissarput qilanaareqarput. Vi skal kunne sige det på en måde, så alle forstår det. Ilisimatusartulli ilaat unnugumut piareeqqasoq unamminissami saniatigut ilinniarusulernissamik sunniisinnaalluni neriuuteqarpoq. Det behøver ikke at være en universitetsuddannelse. Det kan være Ilisimatusarfimmi ilinniagaasariaqanngilaq. Ilinniagaq imaluunniit periarfissaq ajornartutut isigisaraluaq suusinnaavorluunniit. Ajornartutummi isigisaraluagut imaanngilaq pinngisaannartussanngortissagigut. Isumaqarpungalu una unamminissaq tamatuminnga takussutissaasoq. Jeg er mega spændt. Saqqummiussillaqqinneqqusaatsitsineq paasisavut tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqa KNR1-ikkut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, danskisuumullu aamma tuluttuumut nutserneqarnera KNR2-kkut aallakaatinneqassalluni. Uaguttaaq nutaarsiassaatitsinik maanna aqagu saqqummiilluaqqinniarumaarpugut. Paasisavut malinnaaffigereerukku inuusuttunut aallakaatitassiaq Inusshow qulingiluanut isiginnaarneqarsinnaavoq. Atisaliortartuullunilu isiginnaartitsisartup oqaloqatigineqarnera malinnaavigineqarsinnaalluni. Tamakkuli pitinnagit DMI-p silassamik ilimasaarutaa tassuugu saqqummiunneqarpat malinnaavigisinnaavasi, unnussiorluarisi.